¿Cómo le hace el monkey? ¿Y cómo le hace el lion? ¡Ah! Ese lion me da miedo. ¿Y el fishy fish? Ah, ¿y cómo le hace el gato? ¡Ay, ese gato está bien cabrón! ¿Y cómo le hace el guau guau? ¡Ay! ¿Me muerde el guau guau? Yo. Oh, ¿es un guau guau grande o chiquito? ¿Pig? ¡Ay, me da miedo! ¿Y cómo le hace el crocodile? El crocodile. ¡Ay! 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 Me arranca la pierna el crocodile. ¡Ay! Ya me dio miedo. Ya, párale, párale. Ya, crocodile, ya no. ¡Ah! Mejor el pájaro. ¿Cómo le hace el pájaro? ¡Ey! ¿Cómo le hace el pájaro? ¿El pájaro? ¿El fishy fish? ¡Ah! ¿Y cómo le haces tú cuando echas ojitos? ¡Ay, volados! ¿Y cuando avientas un besito? ¿Qué? ¿Cómo avientas besito? ¡Ay, besos hermosos! ¡Ay! ¿Y cuando comes? ¿Comes bien? No. ¿Sí? Oh. ¿Te gustan los vegetables? No. ¿Te gustan las fruits? ¿Te gusta la carne? No. ¿Te gusta el pan? No. ¿Te gusta el cheese? No. ¡Ay! Sí te gusta el cheese, como el ratón. No. El cheese. Bueno.